Ahora que ya tengo la puerta, podría poner unas bisagras para abrirla hacia abajo, pero voy a hacer un sistema para abrirla hacia arriba, poder meterla dentro del mueble y que se quede ahí horizontal. Empiezo por desmontar la parte superior y por marcar más o menos la mitad del grueso de la puerta en los laterales. Bajo esa medida en vertical y dibujo desde ella una horizontal que se corresponderá más o menos con la ranura que tengo que fresar. Y ya puedo desmontar los laterales. Con un par de estos tornillos de cabeza hexagonal voy a hacer el eje en el que girará la puerta. Les corto la cabeza y los limo un poco. Y ahí están los dos que necesito. Con los dos laterales juntos coloco la puerta en su posición en uno de los laterales. Y marco la mitad del grueso de la puerta sobre el lateral, pero esta vez midiendo. Coloco la puerta en su posición en el otro lateral, y mido y marco la posición del grueso de la puerta sobre el lateral. Giro la puerta unos 45 grados y dibujo una diagonal desde la mitad del grueso de la puerta. Obtengo un punto donde se cruza esa diagonal con la anterior marca que había hecho. Mido la distancia de ese punto hasta la parte superior del lateral. Y traslado esa medida al otro lateral. Dibujo la línea entre ambos puntos. Sujeto los dos laterales entre 3 tacos de madera. Tengo que asegurarme de que la parte superior de los laterales y de los tacos de madera quedan perfectamente alineados, y sujeto el tablero con un par de sargentos. Los tornillos de los que corté los pequeños ejes son de 5 milímetros, y voy a usar una fresa recta de 6 milímetros para fresar las ranuras. Tengo que asegurarme de que la profundidad de las ranuras no alcanza a los agujeros de los tubillones. Ajusto la guía lateral de forma que el centro de la fresa quede justo sobre la línea, y ajusto la profundidad de forma que la fresa no alcance a los agujeros de los tubillones, y freso ambas ranuras a la vez sobre la línea y entre ambas marcas. Esos pequeños ejes correrán dentro de estas ranuras. Me queda ajustar la distancia desde la ranura hasta el borde. En principio el centro de la fresa debería coincidir justo sobre la marca, pero como el eje es de 5 milímetros y la fresa de 6 milímetros, intentaré cortar medio milímetro desplazado hacia el interior. Ajusto la distancia de las ranuras al frente de ambos laterales, asegurándome de no pasarme. Si me quedo corto siempre puedo fresar un poco más tarde. Ahora voy a marcar la posición de los agujeros para los ejes en la puerta, y para ello voy a usar uno de estos centradores. Coloco el centrador en la ranura, ajustando con cuidado la puerta al lateral, de forma que sobresalga un poco por la parte superior y la inferior de la puerta. Y aprieto para que el centrador me marque en la puerta la posición para el eje.
Hago lo mismo en el otro lado de la puerta con el otro lateral. Con una broca para madera, taladro un agujero exactamente en la marca para insertar los ejes. Ahí van los ejes, que deben sobresalir un poco menos que la profundidad de las ranuras. Meto el eje en el extremo de la ranura y dibujo una línea hacia la parte inferior del lateral. Giro el lateral como se ve en el vídeo y dibujo otra línea hacia la parte de atrás del lateral. En el interior de ese ángulo de 90 grados que acabo de dibujar irá un tubillón de 6 milímetros. Con el filo de una broca de 6 milímetros ajustado a la línea que va paralela a la ranura, apoyo la broca en la puerta y con su punta marco el lateral. Y hago lo mismo en el otro lateral. Y taladro ambos agujeros ciegos. Con un poco de cola pego los ejes y los tubillones, aunque quizás habría sido mejor usar un poco de pegamento epoxi para los ejes. Ya puedo ver qué tal funciona esta especie de bisagra. Meto la puerta desde atrás, primero la parte inferior por encima de los tubillones y luego metiendo los ejes en las ranuras. Los tubillones sujetan la puerta en horizontal cuando está abierta, y cuando está cerrada evitan que caiga hacia atrás. Why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let